Hei, Olli on siin ja Rasmus ka. Ja täna proovime, kas saame selle roika käima. Asi, mida ma tean, on see, et me läheme esimesele pritsepeaga, mis ei ole väga hea idee, sest et Audi esindus ütles, et hoidke sellest eemale. Ja siis me vaatame, kas me leiame säde millesse, siis meil on olemas kütus ja säde ja äkki saab käima. Ullaan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. For reference, Audi esindus, ma helistasin, kuna mina olen see vana, kes helistab nagu igal poole, kui ma millekski aru ei saa, tahtsin teada, mismoodi see nagu täpsemalt töötab, sest et ma ei suuda netist mitte midagi leida selle kohta, kuna see on nagu nii vana asi. Ja siis Audi esindus ütles mulle, et kui sul on monopritse, siis palju õnne. Ja kui sul ei ole monopritset, ära osta ka, sest et need on niivõrd tundlikud, et kui see käib halvasti, siis selleks, et see nagu korda saada, ilusti käima saada, see on alates 4500 eurot, sellepärast, et need on niivõrd tundlikud süsteemid ja enamus sellest on tegelikult üldsegi elektriku töö. Nüüd, kui ma siin vahepeal käisin oma Bemmiga automaailmas, lasin omal sumpa-sukka korda teha, siis ka nemad ütlesid, et nemad on ka tükk aega, erinevatel mootoritel tükk aega jamavad ja ei saa õigesti paika. Et fun! Nii et ma ei tea, tänane challenge, vaatame, kas me oleme paremad kui Audi esindus. Kõigepealt otsime sädemelesse ja ma ei tea, kuidas sinuga on, aga mina bensukatest mitte midagi ei tea. Jah. Jah, vaata, ma võtan võtmed eest ära. Sest et niipea, kui läheb, siis meil on vaja kuradi. Kuna Jaan terve aeg ei filminud, siis palun, sina töötab auto. Näe, hoia sina klõpsi nuppi nii kuni signa vait jääb. Nii, ma lähen proovin kedrata. Viimasel hetkel tuli üks säde või? Jaa. No, proovime praegu sädeme ära uuesti. Jah. Nii. Null. Praegu oli küll null. Teine piip, jah? Aga me saame ju vaadata, kas sinna üldse tuleb säde. Need kaks. Ja. Ma võtsin mingit Thunderhead 289 videot, kus ta seletas kuradi päris okrilt ära, aga ma vaatasin seda, kui ma päevitasin lõuna ajal. Mul on pool meelest. Põhimõtteliselt me saame võib-olla vigane süüt lukk või lukupõhi. Me saaks kuskilt, kui see mütsik ära võtta siit, on ju. Et mõõta multimeetriga, kas 12 volti tuleb peale või mitte. Siis me mõõdame ennem süütepooli ära või lähme jagaja kallale? Mõõdame süütepooli ära. No. Jagaja kallale ma ei taha väga minna ajastuse pärast. Ma eeldan, et see ajastus on kuradi vale anyway. Selle saab lihtsalt panna. Tegelikult oleks sinna sama kere massi panna teha. See on ju vastu akku seda ka panna ei või? Ega sellel ei ole vahet, sest et see annab voolu. See annab voolu või? Süütepool annab voolu jagajasse. Ja, siis mõõtis vale asja lahti üldse. Jah, sest et süütepool läheb sinna, aga ta testis kuidagi teistmoodi, ta pani mingi plussklemmi peale, siis hõõrus kuskil mööda midagi. Ei, ma tahan seda testida. Kas üldse süütepoolist tuleb välja seda? No, kuhu ma panen tal? ma olen sulle just in case snapitsad kummi otsega.
sest et nii palju, kui ma Junkyard TX olen vaadanud, sealt võib täitsa aia saada. Raisk, ma just täna käisin poes, et ostaks kuradi näpitsad omale, aga mul jäi kuidagi meelest ära. Ma ei tea, see ulatub ümber või? It's the best we got. Siis ma pigem juba hoian käega või panen ta kuskile peale. Ma hoian isolatsioonist. No. Ma mõtlen, kuhu ma ta panen. Nii. Ma juba nägin mingit kuradi sädet. Vaata. Ei. Mingit säde lõi, aga tossu tuli korra. Ma ei tea, kuradi elektrist süütest mitte midagi. See peaks tulema tegelikult süütega juba taha põhimõtteliselt. Aga mis see, mis sa rääkisid, et see tegi? Thunderhead pani, kui me selle mütsikese all olema mütsikese ära võtame, seal peaks olema pealevool ja mingisugune mass või mis iganes. Või ta pani kuskile ümber, pani mingisuguse juhtme ja siis kuradi kõditas mingisugust seda värki, et kas siis annab sädet. Et ta peab ennast nagu täis laadima ja siis ta annab nagu... Ma isegi mäletan midagi, aga ma ei mäleta midagi. Näe. Kui pani plussi ümber, siis selle sinna. No. Pluss tuleb süüte andmisel tuleb pluss. Ja kui süüde sees on, see on miinus, järelikult see on pluss. Nii, ja siis ta tegi mida? Täpsemalt. Süüde sees ja siis ta kõditas massi. Et teooria on see, et kui... Mingid kohti, mis maandub. Jah, teooria on see, et see laeb ennast täis, vaata. Ja kui ta massi kätte saab, siis ta discharge'ib. No. No, siis süütepool on korraks, meil on sealt edasi on jagaja. Võib-olla süütepoolil olid need asjad korrodeerunud. Ma maandan. Mõistlik. Muidu pärast saab keegi zitt. Aga võib-olla lihtsalt panin ikka mingi sita koha peale selle sparkplagi ja ma ei saanud siit massi kätte selle pärast. See võib ka olla. Praegu ma tean faktin, et siit ma saan selle kätte, mida selle puhtaks ja paneme sinna peale ja vaata, mis teed. No. Aga ikkagi siis kõigepealt ma prooviksin jagaja piibu ära, kas see juhe on korras? Aga see vist ei anna sädet too. Sealt tuleb konstantne vool peale ja säde tekib siis, kui see vool interruptib. Kuidas saab konstantne vool peale tulla, kui see juhe läheb lihtsalt sinna piipu ja sealt tegelikult on täpselt sama asi? Sealt tuleb kogu aeg konstantne vool. See on täpselt sama, mis see eile. Või ma olen loll või? Noh, pole ju voolu. Siit oleks säde ja kui siin oleks konstantne vool. Aga ma panen siit ja kohe kontrollime. Valmis või? Ma mingi söön filmime saa, siis ma pole päevale süüa jõudnud. No. Mis tuleb üldse mitte midagi? Või äkki see ongi just see, et siit tuleb käia see hetkel? No proovime. No. Ma tean, et jagaja kaane sees. Kaane all on rootor, mis läheb sinna vastu. Jah, läheb kontakti vastu ja kui niipea, kui see kuradi kontakt otsa saab, siis sealt tekib säde nagu. Ta läheb 180 kraadi on tegelikult. Noh, preemi on seal pool. Nii, mis sa nüüd teha tahad? No, aga siin on mingi paksult sitta peal ju. Nagu, et siin on mingisugune sodi. Noh, ma ei tea, kas see kaamerasse jääb, aga no, siin on juba paksult sodi on siin põhjast näha, mis ma juba maha olen kraapinud. Näed seda või? Tükene kuradi pudru. Nii, aga mis selle kuradi... Noh, rootor on ka kuradi sodi täis ju.
no proovime uuesti. See if that made a difference. Mis laamendad seal? Valmis või? Mis siis juhtub, kui äkki selle piibu see poolist jagas ja kuradi juhe läbi hoopis. No võib olla, jah. See on 7 aastat seisnud. On sul võtta mingit tõesti? As a matter of fact, mul on üks bensukas Audi 80 siin kandis küll. Aga teen praegu. No, lähme juudime. Jah, võtta see ära, siis on kuradi kohe näha, kas me saame võtta. We're going on a trip into our broken Audi ship. Ma ei tea muidugi, kas no see on 2.0 ja see on B4, ma ei tea, kas selle poolid on samad, aga Ei arva, et seda oleks kergemalt käima panna kui teist? jah, siin on küte olemas, siin on aku peale ja esivask. Näed, uus kenekas ja värki. Näed, süüte pool ja poolijuhe tuleb siit. Antud hetkel tundub nagu suht koht sama. Tuleviku tarbeks mingi Bremeni on selle B3 oma ja mis selle pealt tuleb? Ka Bremi või? Premi, jah. Kumb see vana on? Need on täpselt samasugused. Uuel on näitad, mul lugevad lahti, see on küljes. See on Aadu küljest. Miks sa teadsid seda? Sest ma tean, et sa pole piisavalt loll, et sassi ajada neid asju. Ma ei tea, proovime, kas see tegi mingisuguse vahe sisse. Valmis, jah? Kõige, miks ta korraks andis seda, et nüüd ei tea üldse seda. Ma ei tea, kas süütepooli need konnektorid on siis. Vaata neid juhtme ümber, seal on ka nagu korrodeerunud. Sest no sealt sees tegelikult on ka suht äkane. Ma mõtlen seda, et kui ma panen sinna sisse juhtme, siis müün siia vastu. Mis siis saab? Ma panen süüte ka sisse. Käia. Nii, ma ei tea, kas ta andis seda tahti. See ei ole adekvaatne testimise viis. Ma ei tea. Mis on veel proovin? Kas seda mõõta kannataks kuidagi või? Jah. Mõõdame. 12 volti peaks tulema. Mõõdaks siis mille vahel siis? Selle ja selle vahel või? Ma arvaks. Tuli 12,5. 12,5. Noh. Järelikult süütepool on ikkagi korras. Aga for whatever reason see ei anna voolu edasi. Jah. Kohe saame sellega ära testida tegelikult. Sest nagu kuradi teine juhe juba ja seega ei anna voolu. Does not make sense. Valmis? Jah. 12,23. Järelikult jagajas on viga, küünalde piipudes on viga, ajastuses on viga. Need on need optsioonid. Oot, siit saame edasi oli siis see, eks ju. Ta peaks käijates hakkab nüüd siia tekkima vaal, eks ju. Jah, iga natukese aja tagant peaks sinna tulema. Jah, sest et küünlad võivad ikka vigased olla ju. Äkki me faulisime need küünlad ära lihtsalt rõvedalt selle breikuga. No. Kas sa proovid mingit teist pooli ka veel või? Just in case.
või mitte pooli, vaid teist piipu. Sest et selleks, et me saaksime olla targemad kui Audi esindus, me peaks ennem sädemegu ette saama. No. Jah. Ja ma nägin, jah. No, tore. Kas sa sädet said või? Ei. Siis on suurem tänasega jaga. Ma jõudsin ühele järeldusele veel. Võib-olla ta tuleb lihtsalt nii aeglaselt. See multimeeter ei ole kõige kiirem multimeeter. Ta ei jõua lihtsalt ära registreerida seda. Ta käib lihtsalt nii kiirelt ära, et sa ei jõua reageerida. Sul käis see väike pst. Siit lõi tagasi, jah. Noh, järelikult compression on olemas. Jah. Üksi ja vähe kasvab. Jaga lahti uuesti ja vaatame, mis seal on. Äkki ma puhastasin liiga vähe, kuigi Thunderhead ütles, et mustus pole lugu, aga kui on nagu mingid suured tükid seal, siis see segab. Nii. Läks nii juule ära põlend ju. Täpselt siuke tunne on täiesti maha põlend. Meil on siin sääsed. Meil on siin sääsed. Ma ei tea, kui võimalik on see, et liiga palju ketrat siis paletad rootori maha. Ei tohiks olla ju. Sest et ainuke asi, mida mina bensukatest tean, on see, et kui jaga ja kaanes on mõrad sees, läheb vihmasilmaga niiskus sisse, siis auto ei lähe käima. Ask me how I know. Yeah. See tuletab mulle meelde seda, et selle rohelise Audiga ma saatsin mingisuguse meili Forsile kunagi siis mingi 2017, kui ma omal auto sain, et kui palju teil auto ajastamine maksab, et see, et seda kuradi karpi keerata ja vaadata, et ajastus õige oleks kõik. Siis Force oli vastanud, et tunniga saab hakkama, tunni hinda 35 €. Siis ma olin vastanud mingi alatooniga, et see jääb natukene liiga kalliks või midagi sükest, et ma viisakalt nagu keeldusin, aga sealt oli aru saada, et mul hind ei sobinud, vaata. Aga no ma töötasin Prismas poole kohaga sellel ajal, nii et tea, jah. Ei proovi. Sparki! Tahaks mingi muu küünla välja võtta. Ehk ikkagi küünal pask. Aga See ei ole loogiline. ei no, see võib olla, noh. Jah, ei tea. Selles suhtes, et anna minna, võta mingi. Võtta. Palun üks piip on maas. Noh, see on ka sükene musta ohtu. Ega ma ei tea küünaldest mitte kui midagi, ma ei oska öelda, mida see tähendab. Aga siin on sinu NGK või noh, minu NGK. All I wanna say is that they don't really care about us. Äkki see rootor on omadegi nii läbine? Äkki see kaas on läbi? Miks nad läbi läksid üldse? Samas, ma ei tea, kas see oli lühis või see oli muu asi, aga korraks meil oli see. Oota, aga me saame tegelikult testida praegu seda, et kas me kütte saame kätte nüüd või? Paneme selle tilga kütsi kuradi paaki ära. Kas see paak üldse tuleb lahti too? Kas see töötama peaks üldse? Ta läks lukku tagasi. Ei, nüüd tuleb lahti keerata. No vot. Et ma toon selle vooliku otsa. See oli kütus. Korki maha. Ja oleks võinud küll, jah.
Aga tead, mida ma teinud või? Ma ei võtnud korkima. No ma pumpan veits seda kütet, vaatame, kus tuleb, noh. Pumba hääl muutus juba. Ma kuulen õhku liikumas. Tilgub või tuleb? Ehk siis meil oli bents otsas too päev. Ja nüüd meil on säde puudu. Bents otsas, vana hea Ultimate Audi 8. Oi, siin on ilus bensukes. Okei, ilus on palju öeldud. Aga tume. No eks seal on paagipõhi ja torudes on vanad ja mis iganes veel. Pane viibud otsa, proovime korra pulli pärast. Äkki me oleme ise lollid ja me ei suuda seda sädet kuidagi üles leida. Aga see säde on tegelikult olemas. Ära nüüd ennast küll meie alla liigi. No sa ka ei suutnud sädet kätte saada. Jah. Sinu või? Ma ei tea, vaata, kas kütet tuleb üldse sealt pihustest. Ma ei usu. No proovime, noh. Ma sügavalt kahtlen, et see käima läheb, aga ma tahaks näha, kas see pihusti pihustab. No nii, me võtsime uuesti jagaja lahti, puhastasime rootori korralikult ära, mõõtsime, vool tuleb süütepoolist sinna sisse, teisel poole kaant jõuab ja kaanest tuleb ilusti välja siis piipu ja puhastasime kõik ära. Nüüd vaatame, kas on uuesti sparki, oota ma panen 3 jala otsa, siis on, äkki jääb kaamerasse ka. Ei ole. No spark või? Jep. Täiesti null. Ehk siis kuna jagaja gaas on korras, siis on kas rootor või hallikas. Rootori puhastasime ära. Eks ta võib ikka veel rootor olla. Hallikas ei ole. Hallikas ei reguleeri su sparki. Spark tuleb sealt, tuleb käppi ja käpist, kui see käib ringi, siis järelikult on see olemas. Mis see hallikas teeb? Ajastust. Ajastust ainult, Jah. ehk siis rootor ikkagi sellisel juhul. Sest me puhastasime ära, aga Ma ei tea. sest et läbi käpi nagu jõuaks vool, lihtsalt rootor ja käpp nagu ei võta ühendust. Me lähme ja tõmbame selle teise Audi ajastuse, äkki kumb neist midagi sobib sinna. No, ma ei tea näiteks, kas sul valget markerit on? Mul on valget markerit. Ma ei tea, mille järgi neid märgistama peaks midagi, kus on üks ja kus ei ole. Kas sa tead? Eeldame, et see on üks. No me loeme ikka enda poolt vaadatuna. Tegelikult ei ole rohkem vajagi. Lihtsalt, et üks oleks paigas. Ei, meil on tegelikult väike teada ja seda. No, ma ei tea. No, siin on 2. 3. läheb siit vahet sinna. See on 3. See on mis? See on 6. Keskmine. Jah. No, seda ei pea kõrdi panema. Jott ja A või? Sa ütlesid jah? Peaks selle rootoriga kaasa võtma. Ma tahtsin just öelda, et see ka juba. Kui juba. Ma panen siia kirja. Tõmba see müts ära. Panen igaks B3, juhul kui juhtub olema. B3, lähme vaatame. Võtta marker kaasa. Jah. See 4 peaks ka ära. Jah. Markeri, oota, ma võtan Grubvari ka. Jah. Lähme vaatame. Ma väga kahtlen, aga äkki jopabna. Ma olin 120% kindel olla, et Volvo ei ole, sest et Volvo on mingi hoopis teine, tal on seal nuka taga on see ka. Hello, partskaar. Tegelikult ei ole partskaar. Ma korra vaatasin, miks see kuradi pealevoolu
oma seal ei ole, aga see on sellepärast, et me võtsime selle ära. No laias laastus tundub samasugune. Ehk siis tal on jagaja ka siis mingisugune suvaline pistik seal. Ja selle Audi juures on rohkem sääski. Show me the money. Sama. Aga siin on R ja teisel ei ole, ma ei tea, kas see mängib mingit rolli. Vaata sisu. Tundub suht sama ju. Suht sarnased on. Eeldame. No eeldame jah. Selles suhtes ma tean for a fact, et see on vahetatud, see on värske. Aastast 2017. Ja see on värske jah. Kolmas. No jagaja on veits teine. Aga samas, kui vaadata, siis B3 omal on mingi kahjustus siin. Roughly the same length. Ai, see ei lähe sinna otsa, vaata. Need otsad on erineva suurusega. Okei, rootor jääb siis vana. Küll on hea, kui oled rondiomanik on vähemalt võrrelda millegagi või millegi küljest juppe võtta. On viga selles. Ma arvaks ka, et on nagu rootoris endas viga, sest et tal on mingisugune skuffmark on see. Ikkagi vana rootorit kaasa. Ei, sest et liiga suur see. Sest et see pulk seal jagaja sees on liiga suur. Muidugi firing order võib olla teissugune ja mida iganes veel. What's the worst that could happen? Ei lähe käima, oh no. Tuletan sulle meelde, et su firing orderit kontrollib hoopis mingi muu asi. Kas me testime sparki või paneme kohe käima? Ma ei tea, lihtsam on vist kohe käima panna. No, stand by with a bottle of Breco. Ei, täiesti null. Ainuke asi, mis ma sulle öelda võin, on see, et minu arust iga kord, kui me käime, ta viskab rämeda bensuka ülesse. Aga samas ma ei näe, et sealt midagi pihustaks. Ei tunne siin bensukust praegu ka. Need valjad on nagu irki. Jaan, Jah. kas see loik oli seal kogu aeg? Ei. See loik ei olnud siin kogu aeg. Think we blew a line. Pesen ära. Jah. Siin on mingi vooliku ühenduskoht. Ja siis see ongi see... See on järgmine koht, kus kütust läkib. Just. Sealt ennem ei lekkinud, sest et siit lekkis nii palju. Siit tuli surve vastu, hakkas sealt lekkima. Jah. Ja sellepärast ta vist ei pihustest, et ta ei saa seda survet kätte. No jah. Sellisel juhul let's clean up this mess, las ta tilgub tühjaks. Või ma ainult panem kinni. Ma ei tea, rotori hallikas või? Ma ei tea, mida see hallikas teeb. Ma õpetan endale selle hallika selgeks, see on ikka nagu mingisugune common asi. Võta rootori uue käpi, need maksavad, ma vaatasin Aerost juba, maksan mingi 2-3 euri tükk. Tellin need ära. Viskan külge. Ja siis läheb käima. Okei, meil on kütuseleke, meil on seda puudu. Ei, meil on kütust vähemalt. Ma vaatan jagaja ja jagaja kaane ja siis selle rootori. Vaatan, mis teema selle kütusega on ja näeme siis, kui asjad käes on. Vaatame, kas siis juhtub midagi. Ega muud ma ei oska midagi öelda. Vot, tšükkelugu laul. No nii,
testisime päris palju, viimane kord, kui me siin olime, nüüd on veits aega möödas, ma siin vahepeal käisin kaameraväliselt ka testimas ja meie testid näitasid seda, meil ei ole jah, et meil jookseb vool läbi igalt poolt, kust vaja, lihtsalt sädet ei ole ja siis ma testisin, võiks olla kommutaatori viga, sellepärast et mingisuguse vana foorumi andmetel oli see, et jagaja pinnidesse peaks tulema 5–8 volti pinget, I guess, ma ei tea, elektriterminid. Mina sain üldse 10,8, mis on vähem kui aku, rohkem kui peaks olema. Ja lisaks oli see, et siin see keskmine juhe on hallikast signaal ja kui süüde on sees, siis kui kõditada seda hallikat, seda sensorit kuskile massi vastu, siis peaks tulema siit kohast spark välja. Aga mul ei tulnud, nii et ostsime siis uue kommutaatori, siukse kuti ja see asub meil issand, Audi 80 alati kuum. See asub meil siin kohas, nii et vahetame ära, vaatame, kas on seda. No nii, vana aeg Telefunken koos oma plaadiga on väljas. Millega pärast tulid need 2 tükis, ma ei tea. Seal on uus oma plaadiga küljes. Proovime noh. Sul on juba sparkplug väljas ja saad testida, Ma oleks kohe lasknud breikuga muidugi, aga tegelikult oleks võinud selle ikkagi välja, et kuradi kontrollida, kas on päriselt spark. Oleks 3 silku pealt nii läinud käima. See kinni pand siia või? Jah, sellepärast, et ma tõin ta välja, vaata. Las ta olla. Lihtsalt peosta sisse. Talmas siin, vaata, jõledalt. Päev veel. I guess we found our issue. Deductive reasoning for the win. I am electrician. Aga see uus kommukas ei tööta päris ilusti, sellepärast, et meil ei ole tahomeetri peal pöördeid. Ma ei tea, kas see mingi kellaga variandile või lõhks mingi juhtmäre sealt või mida iganes. Nüüd on see, et on vaja küte ära fiksida. Oh! Ta ikka veel teinud või? Ei ole, jah? Jaa, meil oli jutt sellest. Et sa teed selle ära ise. Jah, ma võin selle ära teha. Ma ei öelnud, millal. Täiesti. Nii, millega me kütsi järgi lähme? Sellega? Ei lähe see. Paaki. Ei. No sellega ma ei lähe, seal ei ole kliimat. Sellel ei ole kliimat, Mitte ühelgi neist ei ole kliimat. Sellega me ei lähe. Sellel on kliima. Aha. Aga sellega me ei lähe. Miks me sellega ei lähe? Mustaks saab. No ei, kes lähme siis minu bemmiga, ne? Yeah. No nii, küts on olemas. Auto on õhus. Kütusefilter, mitte filter, kütusevoolik sealt lekib. Uus voolik on olemas. Klambrid ka, vahetame ära. Vaatame, kas saame oma jõu pealt käima. Ei. Sa panustad ei või? pool sentimeetrit voolikut läheb vahetusse. Proovi korra süüdut, vaata mis teeb. Ära käima pane. Pane veel.
esialgsetel andmetel ei tundu, et lekiks. No nii, 95 sisse, sest et 98 on liiga kallis. Ja mehaanilisest autost on mingi 10 liitri kanku liiga palju ei pane. Äkki tuleb veel midagi. Ja proovime, äkki saab käima. 98 on küll palju paremini kui 95. Vaata? Jah, proovi. Ma arvan küll, jah. Vaatame breiku pealt käima ja siis äkki tõmbab ennast tööle. Breiku oli siin. Pigem mitte. Mis siin toimub? Tahtnud täiega nagu murru jäädud. No siin ka ei ole midagi. Ja siit ei tule mitte tilkagi või? Nope. See tühikäigu krühvi ei ole? Nope. Kas küts üldse... No võiks ju jõuda siia välja. Jõudis ja me oleme seda korduvalt lahti võtnud sealt. Jah. Ma ei tea, kas see membrane on, siis mul ikkagi liiga kõvasti kinni. Sest ei tohiks liiga kõvasti seal kinni olla nii palju, nii vähe, kui ma tean, see oli 20. No, teeme need krõvid täitsa lahti. Vaatame, mis siis juhtub. Näe. Jõuab sinna. Küts jõuab, seal on surve, aga ta ei jõua edasi kuskile. Keera need vastu lihtsalt kõik. Ma ei tea, proovime veel. Vaatame, mis juhtub. Kus see mootor hüppab lihtsalt. Kas see oli nüüd oma kütus, et hakkasid breiku peale? Ma ei tea, see võis vana breik olla, see võis olla oma kütus. Vaata, kas näed, et see tilgu. Praegu ei ole midagi siin. See oli pigem see, et sealt membraani vahelt jooksis võib-olla kütse alla või midagi. No, säde on olemas. Me oleme kuhugi maale jõudnud. Nüüd me oleme tagasi seal maal, kus me olime 2 nädalat tagasi. Te võite tagasi kinni või? Jah, seal ei ole siit. Seal all mingid klemmid. Aga nagu, ma ei tea, mida nad reguleerivad, mis nad reguleerivad. Üks asi, mis ma foorumitest lugesin see, et need asjad ei lähe käimast, et temperatuuriandur on pahasti. Või neil on halb käiamine, kui temperatuuriandur on pahasti. Aga nad lähevad käima, või noh, see läheb käima. Teist ei ole kütust peale. No, omal jõul käima. Mis siis juhtub? Ai, seda on vaja kindlasti siia. Mis siis juhtub, kui see siit ära võtta? Sest et üks neist on toores. See peaks olema toores äkki, võib-olla. Pole õrna emagi. Mingisugune temperatuurisensor on ka siin ja mingi tempisensor tuleb siia. Nüüd vaatame, kui kaua sellest saate rääkida seda.
mis asub kütuselaine on? Ei tea. Mis see on? See on... Pole ära muidu. Mulle need asjad meeldivad. See võtab pihustus peaselt lahti vist või? Vaata. Ja siis ma pean... Ei pea. Aga kust kohast tuleb? Jah, see peab... Kas see ei peaks mitte fill upima ja seal keskel on mingi see tüüs või? Jah, vist küll jah. Nii, oota, aga ma annan süüdet. Süütega kust peaks membraanist edasi minema ju. Kust kohast ta tuleb siis see kütus, ma tahaks teada. Aga ta tuleb alt üles ja keskelt läheb alla. Jah. Alt ülesse, kust alt? Siin taga on üks väike särk, kust võiks teooriast tulla kütus ülesse. Aa. Sealt tuleb ülesse ja siis siin külje peal on auk, mis läheb siis siia tüüsi ja siit läheb alla. I assume. Ma ei tea. Sest et membraanist oli küll mingisugune, siin vahel on mingisugune väike käik. No ma ei tea, tee proovi. Ta ei tee midagi. Midagi ei tee. Kas ka praegu me oleme membraanidega? Me rikkusime midagi membraanis ära. Võiks vist teada saada. Võtame membraani lahti, jah? Sinu käes on need torksid, jah? Väiksema peal paneme. Survet siin pigem on, ja mitte vähe. Võiks ta võeda? Aga ikka mitte kohe üldse mitte vähe. Sellega mõjutame nüüd täielikult üle seda midagi. Kõik kuradi klaviatuurikangelased saavad kohe kirjutada. Jah. Kui väga nad vihkavad meid. Et me oleme nii lollid. Jah. Me selliseid asju lahti võtame. Mis ma ütlen selle peale või? Mul see auto väigi selleks ostetud, et seda lõhkuda. See on õppematerjal, jah? Ei, kordades odavam õppematerjal kui üks X5 oli. Selle koha pealt ma olen küll nõus, et noh, võib-olla on natuke lollid. Või noh, mis ma siin ikka mitmuses. Rasmus on natuke loll. Ok. Kui sa nii soovid öelda. Ante kuskil oli metallid osta. Kuskil peaks mingi kuulika olema. Kuulike või? Jaa. Tegelikult? Siin all peaks olema mingisugune kuulikene. Norm ju. Las ta siis olla. Kuidas see punane lamp on? Ma ei tea. Aga tal ei ole seda kuulikust, et sa mõtledki seda sama siin. Seda. Ma ei tea, mingisugune paalvälv peaks olema. Kas me panime valepidi tagasi eelmine kord või? Ma ei usu. Siin kohas on see, vaata õhumull tuli. Jah. Sealt läheb sinna pihustesse. Ma ei tea, kas see pihuste on nüüd praegu täis sellepärast, et see uputas. Ma arvan küll, jah. Okay. See ei ole loogiline ka, et see membraan teistpidi sinna peale läheb, sest et vedru on siin pool. Vedru surub selle alla sinna ja surve peaks suruma ta ülesse siis. Sest see membraan on, noh. Äkki liigne surve paneb kinni hoopis? Ma ei usu, et tal liigne surve oli. Ma arvan, et pigem see membraan on lihtsalt mingi õhtavamadega. Sest see on tõesti väga, väga inetu. Ja samas, kui siit mullid tulevad, siis võiks ju oletada, et siin mingi tuumistust ei ole vahel. Ja kui see nüüd ongi tõesti see, et siit tuleb ja kütus tuleb siia ülesse, siis pigem ikkagi on see, et see membraan on ära, mitte et see tüüs siin on ära, sest et kütus ei tule siia ülesse. Et surve ja kõik asjad on tegelikult olemas. Samas jällegi tekib küsimus, et kuidas ta seda reguleerib, kust kohast ta selle kütuse läbi laseb. Ja siit õhumullid tulevad, noh, võtsime lahti, panime tagasi kinni. Tea, proovime. Oota, anna uuesti. Veel.
aitab. Aitab. Läbi laseb. Üks mõte on. See, kes viimane kord selle klambri siia peale keeras ta nii tugevalt üle, et ta on nii banaaniks näinud, et see peabki nii tuugalt olema kinni väänatud ja see surub kõik kinni. Aga ma ei tea, ma võin täielikult eksida selles. Nii, anna süüdet. Pihustisse ei tule midagi, jah? Praegu mitte, aga samas ma räägin, ta enne ju mullitas ja melles see on, nii et võib-olla lihtsalt ta on õhk vahel või täis või ma ei tea. Ma ei tea. Ma ka ei tea. Sparkit või? Ma ei tea. Kui põlema ei lähe, siis anna proovi. Kõik kohad on kütust täis. See on diisline kuradi rääg, kui peaks minema. Loodame, et ei lähe. Jälle lõppusid ära või? Me pole korda saanud. Midi? Lasin Pekko, kui korda korda teeb. Norbu Raim, haiseb rõõdalt. Jep. Järsku jõudis mingi rõve see. Tehke mingi jauke või trutu lahti tõlemata ära siia. See on kummi põlemisseis, ma ei tea, kas rihmad käisid kõik ringi. Rihm vilises räigelt. Jah. Aga ma ei vaadata, kas rihmad käisid ringi. Või rullikud, või ma ei tea, mis asi. Okei, see video jääb nüüd siia paika. Ma küll alustasin selle mõttega, et proovida, kas me oleme targemad kui audiesindus ja lõpptulemuseks me oleme enam-vähem sama targad võib-olla kui mingisugune autoremondi töökoda kuskil nuka peal, sest et me kütuse probleemile ei leidnud lahendust. Algne plaan selleks videoks oli see, et paneks ikkagi selle auto liikuma, aga meil läks niivõrd kaua aega selle sädeme üles otsimise peale ja nüüd peale kommutaatori vahetusega saime selle sädemed tagasi, aga kütust meil ikka ei ole, nii et jaa. Kütus nüüd jõuab ilusti siia membraanikotta või mis iganes see on, siia tekib isegi surve, aga see ei liigu edasi siia pihustisse, sest et see pihusti jääb kuivale. Kui aga nüüd lahti teha see, siis õhk sealtpoolt liigub ilusti, sealt kanalitest tekivad mulle. Nii et ma ei tea, arvatavasti midagi lõhkusime ise siin ära. Nii et kui kellelgi on tasuta või mingit üliodavalt anda, siis Bosch 847 kütuse seda pompa või mis iganes asi see on, siis võib mulle pakkuda, aga antud hetkel jätame ta siia. Nüüd, kuna plaan oli algselt teha sellest üks pikk video, kus me saame ta ilusti käima, siis aeg hakkab peale pressima, ma pean tegelema teiste projektidega, mida ma veel ei saa teieni tuua, küll see tuleb augusti poole, ma loodaks. Nii et see video on vaja kiiresti välja saada ja jah, sihukene lugu-laul. Kindlasti see ei ole sellest Roim 80-st viimane video, eks me siin veel midagi kas siis nokitseme või siis teeme natukene pulli ja jah, sellega ongi see video vähemalt lõppenud, nii et kui sulle meeldis see video, siis kindlasti pane sellele like. Juhul, kui sa pole seda juba teinud, siis kindlasti subscribe'i siia kanalile, kui sind huvitab, mis saab sellest autost siis lõppude lõpuks edasi või mingi muu minu autoga, mul on neid päris paar tükki ning all kommentaariumis võid sa veel pakkuda, mis
mida võiks selle autoga teha?